Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ari Umi Wahyanti dari Prodi D3 Keperawatan Universitas Kusuma Husada. Kali ini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Sebelum tindakan itu dilakukan, mari kita mempersiapkan alatnya dahulu. Peralatan yang harus dipersiapkan adalah perla atau pengalas, bengkok, sputum pot berisi desinfektan, tisu, dan APD. Setelah mempersiapkan alat, kita verifikasi data jika ada. Jika tidak, kita siapkan alat ke dekat pasien. Selamat pagi, Bapak. Pagi. Perkenalkan, nama saya Perawat Ari. Di sini saya akan bertugas dari pukul 7 sampai 2 siang ya, Bapak. Ya, Siapa Bapak? Perkenalkan nama dan umur, saya cocokkan dengan gelarnya. bisa. Nama saya Tatang, umur 30 tahun. Sesuai ya, Bapak ya. Jadi saya di sini akan memberikan tindakan batuk efektif kepada Bapak. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernafasan secara maksimal. Sebelum mulai tindakan, apakah yang Bapak rasakan? Sesak, batuk, dan dahaknya susah keluar. Oh, begitu ya, Pak ya. Ya, susah. Lalu jika Bapak merasakan batuk itu, apa yang Bapak lakukan? Beli obat di warung. Beli obat di warung ya, Bapak ya? Apakah dengan membeli obat di warung Bapak bisa sembuh dengan cepat? Tidak. Tidak. Baik. Apakah Bapak bersedia melakukan tindakan batuk efektif? Bersedia. Baik, Bapak. Sebelumnya saya permisi untuk mencuci tangan dulu ya. Ya. Permisi. Ya. Sebentar ya, Bapak. Baik, Bapak, saya verifikasi dulu ya. Ya. Baik, Bapak, selanjutnya kita mulai tindakannya. Apakah Bapak mampu untuk posisi duduk? Mampu. Baik, Bapak, mari saya bantu. Baik, Bapak, sekarang posisikan tangannya di dada, satu di dada, satu di perut ya, Bapak ya. Kemudian tarik nafas dengan hidung dengan posisi mulut tetap tertutup selama 3 hitungan. Baik, Bapak, kita mulai ya. Tarik nafas 1, 2, 3. Tahan 3 hitungan dan rasakan pengembangan di perut ya, Bapak ya. Kemudian hembuskan dengan mulut 3 hitungan. 1, 2, 3. Rasakan mengempisnya perut ya, Bapak ya. Baik, Bapak, sekarang saya pasangkan alatnya ke atas tubuh Bapak ya. Maaf ya, Bapak. Ya. Sekarang Bapak nafas 3 kali. Untuk nafas yang ketiga nanti Bapak tahan dan batukan dengan kuat ya, Bapak. Silahkan ambil nafas. 1, keluarkan. 2, keluarkan. Sampai 3. Ini Bapak di sini. Bapak, saya bereskan ya. Maaf sebelumnya. Silahkan Bapak ke posisi seperti semula. Baik, Bapak, tindakan batuk efektif sudah selesai. Saya permisi cuci tangan dulu ya. Ya. Baik, Bapak, karena tindakannya sudah selesai, apakah yang Bapak rasakan setelah melakukan tindakan batuk efektif tadi? Rasanya sudah nyaman, sesak nafas berkurang, batuk juga udah lega. Alhamdulillah, Bapak. Baik, untuk kontrak selanjutnya saya lakukan besok pagi pukul 8 ya, Bapak. Terima kasih Bapak telah melakukan arahan dari saya dengan baik. Semoga Bapak Tatang cepat sembuh. Saya permisi ya, Bapak ya. Ya. Jika nanti butuh bantuan saya bisa panggil saya atau memencet tombol yang ada di belakang ya, Bapak ya. Iya, Sis. Permisi Bapak. Iya. Selamat